ni agvinano magion, ni faros al la scherzo. Ni presentos al vidu di uspezzan a musa in teatra gietoin. La unua estas adapto de la prosasio virina rideto pli captas ol reto, apartenanta al la esperanto romano, credu min, signorino, de Cesaro Rossetti, publicigita en 1820, cae tiel shatata, que gi recebis traducoin en la hungaran, japanan, polan, cae anglan. Niai madridei de companoi, Matilde Montero cae Félix Manuel Jiménez Lobo, actoros en la sketcho virina rideto pli captas ol reto. Mati cae Félix, ecto al escenario. Pasigi la vesperon? Mi uno eiros heimen, la vos, cae ondigos mi, el iros porte mangeto, cae poste provos, iom da opio. Opio? Ne surprisisu. Mia opio estas tremilda spezzo, y estas la quino. Quie ni povas vivi en alia circa guaioi, dum tempe cae forgesi la panakira in problemon. Ciufli eble acompanus mi? Volonte, se tempo iom mancas, quial ne venia ni al ollello? Gi estas pli proxima, cae cio estas tre facila. Ni povos nin pretigi, cae se la chef cuiristo con volos, helpi nin prepari tag manjon, ni povos espari tempon. Bonege, tan con plora honoro. Si habis belan ollello, un bona cuireio, malgrandava en chambro, lito plus el chambro cae manjo chambro. Parma aqua hundis en alabullo, en la bismin, dum si generales contitis cae cuidis manjo, si diris. No, vi preparo la teon. Cae se archpique si adonis. Ciu vi capablas tion fari? Poste si diris. Ne necesas al mi longe esti en banello. La manjo estas preta en forno. Mi bedaugas que estas nur coquino, sed ni povos plensatigi per terpome cotopo. Chune, gen, gazeto, por via musillo, vichian povas credi la veresson de... la dato. Pos la manjo, mi helpis al si la vila manjilar. Cae tion farinte nisidis en la sechambro. E prulitis cigaredon, cae enrigardis la gazeton por decidi pri inda filmo. Si electis an filmon, sed mi preferis alian titolon. Incubus. Mi diris al si. Mi ne multe emas al tiu astatauajo de amo. Se temas pri amo, mi preferas sion pli realan o el tion en la Hollywood fabrico. Tamen, mi cedis al sia prefero. Mancis dec minuto incis la comenzo de la programa, cae la electita quimello estis tute proxima. Ni daurigis la fumadon, con fortes irante uno contra la alia. Si demandis. Ciu vi shatas, tregues. Cae, estas giusto dicita. Mia logeio estas hacha, cae mi volas ser ci alian. Mi shatis trovi logeion, kiel ŝi tiu, kie maljunulino ne rigardas ĉiam ĉiun movon. Vi ne konas okaze tian loĝejon?
Ĉu ju pli simil al ĉi tiu, des pli bone. Ŝajnas, ke estas io intima en ĉi tiu konversacio. Ne nepre, sed la ideo ne estas malplaĉa al mi. Nun, nun, mi ja ŝatus via kompano, sed mankas loko ĉi tie, kaj cetere ĉi tie estas nur unu lito. No. Do? Do. Ni ne iris al la kinejo tiu